alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí hás gorí Bangladecór muhájer kemfor mazé ziín ulama keram ól asé, tararé hoiddé. Añí bordac gorí no faidde, añí bordac no gorí no faidde. Añár zana mozin, añár buzá mozin, añár akól mozin. Allah taala añáre ze háyat an diye háyat, yián Allah Rabbul Alamine beyan ta hácco. Ére ofarar mazé ziín manúic accíl, giya tará eri, Cofik tará. Cofik tará foóila, ítara foóila, ítara abu abba agolóti 3 mac, 3 mac, 3 mac uggúa doura, doura mone zaito. 3 mac doura híba mazé, 3 mac doura híba mazé zedún fuain giyé, hédunottu yumkin, tin borat gorí di borat. Ítara ehón ARSA mazé bani giyé, ar ek borat Mogor átor mazé besi félaiye. Mogor átot beci de honni ne, ehón Mogor átor mazé bana ARSA manúic der hoódde híyan ekkán tuáñrar, añárar dase baf aya. Híyan añárar fikir. Añára héndilla no. ARSA manúic der de no, ARSA guñça party, guñça partyr leadership óiti, commander ókkol óiti, héçe zedún fuain accíl, iín bekkún Mogore besi félaiye, guñça party ibá ehón control gorédde Moge. ARSA nam táigiyoi, ibáre control goríbo de, furafuri solaibo de Moge. Training diya fore, átiyar diya fore, héçe zeto zilla ham asé, iín bekkún Mogor átot óigiyoi. Kiyólla party besi félaiye de. Zendilla niki Yasser Arafator party Filistinor mazé Mahmud Abbase kobza goijjé, añárar ARSA re ehón Moge kobza goijjé de, furafuri ARSA ehón soladde, AA soladde. Añára sirif añárar báfar mazé bana ARSA namman táigiyoi, ARSA añárar koumor party, party buli hoi yían demakor mazé táigiyoi bas. Ehón íbare furafuri control goríbo de AA. Fura malumat, fura information fagiyé. ARSA loi hoóde ARSA loi ek óiye hoóde jinis yían nehaiyan ói no fare. Héndilla koi saf gorí di félo beci. Fura giyé halas. ARSA, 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 ARSA. Dinúa ek óibo nái. Honódin no óibo. ARSA hoóde íba Rohingyar, Rohingyar party. Híba betaye uda Arkanor mazé onora saiyó. Biiznillah. Allah híbar zoriya modot loibo de. Kiyólla dindar maincór group de tolla. Híbare zedún bodnam, nam hóraf goijjé, iín óilde ítarar kucíc. E adde, ARSA r kucícor zoriya ARSA r namore onora adde añár dilor mazé noforot golai diyé de ARSA lla, iín óilde ARSA. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.